Alla, Buam, noch ewigen rumprobieren, hot jetzt scheinbar hingehaut. Ja, da krieg ich jetzt neue Pfeile, oder was? Respekt. Wo kriegt denn da? Feuerpfeil. Aha. Ja gut, die Lichtpfeile hab ich gar nicht gebraucht. Dann grad ein normaler Pfeil. Ich Depp hab das noch nicht wieder gecheckt. Aber mit dem Feuerpfeil kann ich jetzt im Teufelsturm weiterkommen. Der Riesung. Der wird ja morgen noch mal eine Spritze in den Teufelsturm. Und dann gehört eine Pause ein. Das mal, wenn's Feuerpfeile gibt, da gibt's Eispfeile auch, oder? Brauchst du die im Teufelsturm? Und ich glaub, ich weiß auch, wo es die Eispfeile gibt. In dieser Gerudo-Arena. Da, meine ich, gibt's die als Belohnung. Gleich wieder. Ja. Nur ein bissel toben. Weiter der Weg zum Teufelsturm. Wobei, warum fliegen wir nicht? Die Zitadelle der Zeit. Aber hurtig. Dann hab ich nicht ganz so weit. Weil ich gut, wenn ich noch ein, zwei Siegel zerstören kann. Da mach ich wohl beim nächsten Mal nur so viel. Der kann ja gerne durch die Schnauze vollhauen. Teufelsturm, da bin ich wieder. Nehmen wir vielleicht ein bisschen besser aufgestellt. Ich hoffe, Rot, ich brauch die Eispfeile nicht. Also muss ich nochmal in die Trainingsarena. Du gehst doch nicht so. Au. Alter, da drin. Da bin ich gleich mal gescheitert. Der Schneckerl. Mit Wasser los. So. Vier Flaschen her, dann bin ich fort. Pass auf, Feuerpfeil. Ah, der da oben. Ja gut, da drin wird dann, in der Mitte wird wahrscheinlich der Eispfeil sein. Tatsächlich, gell? War das nicht bescheuert? Welcher das? Schlechter das. Und das ist denn die dumme Sau. Hey, da kunna verrotten. Ich glaab, die verrott da kunna. Ja gut, so, durch, du. Bitte Blödsinn. Nee, geht jo. Alter, wieder mein Schneckerl. Die Sau. Wieder da. Das wird die taktische Weise zu speichern, ha? Mach ich mal gescheiter. Ja, die Schatten. Der kommt da oben. Hat Witzing, der verfolgt dich. Schatten, du kannst mich mal. Hey, Luder. Du Rindvieh. Für Amigo. War Reihe Schatten. So, welche Blödsinn gibt do? Der braucht en Feuerpfeil. Willst du Feuerpfeil? Nein. Oder vielleicht en Lichtpfeil. Ich mein, für irgendwas muss es mal gut sein. Tatsächlich. Streng dich an. Was glaubst du, was ich tue? Aber bumm, ein Siegel ist fort. Immerhin. Bleiben grad fünf. Pass auf. Das ist das Waldsiegel. Den kriegen wir ja klar. Eventuell. Oh Gott. Der Wolfi. Mein bester Freund. Wolfgang, hau ab. Okay, Wolfgang. Geh weiter. Pack bloß nicht deine Schlüssel aus. Die brauch ich nimmer. Auf jeden Fall brauch ich etwas Magic. Ja, das brennt. Oder höchstwahrscheinlich muss die da oben auch brennen, oder? Ja gut, ich sag dir eins, wahrscheinlich muss ich die Eispfeile auch noch holen. Bei der Ventilator. War meist nicht gut. Navi, wie gehn mer da ni? Hey, wo dat lang, gell? Alter, so hab ich schon mal. Aber der da drum. Es sei denn, wart emal. Vielleicht kann ich tricksen. Scheiße. Geht unten durch. Links, do war schon mal nix. Der Fixer springt doch net. Besser, wir müssen vielleicht den Schalter aktivieren. Aber nicht so. Also Link. Etwas gar enttäuschend. Pass auf, wenn ich umspring, dann platzt mit um, oder? Aha. So, der Betonung stimmt ja, oder? Gibt es Siegel? Jawohl. Und höchstwahrscheinlich möcht ich wieder en Lichtpfeil, oder? Wär mir am liebsten. Jawohl. Album, zwei Siegel. Beeil dich. Jede hintereinander. Okay, Leit. Zwei Siegel hammer, aber ich dät mal sagen, jetzt legen mer eine Pause. Wohl gepflegt. Pass auf, wo war denn das nächste? Wo gibt der drunter? Eine Aktion. Wo ist die Aktion? Hett dort en Siegel drin? Kemma binne, wo binne kemma? Pass uff. Awwer bevor ma de nächste Siegel brechen, legen ma do die Paus ei. Un beim nächste Mal geht's dann genau do weiter. Bis dann und servus.